Ngelamar Munaroh, Pok. Mau ngelamar Munaroh? Saya udah telanjuran ngomong sama Cang Daim. Kalau besok siang, saya mau datang ngelamar Munaroh. Mpok sama Abang ikut ya. Atun kemana? Ade lagi rebahan di kamar. Katanya sih masuk angin. Bang, besok Abang ngikut kan ngelamar Munaroh? Mandra, lu udah yakin mau terima lamaran lu sama dia? Ya ampun, Babe. Kalau belum pasti ngapain sih Babe saya suruh datang ke sono? Bukan begitu, Ndra. Kan gua kenal siapa itu Daim. Orangnya alim, tekun. Apa dia mau punya mantu lu? Nah lu, bayangnya aja nggak lempeng. Ya, Babe. Yang penting kan Munaroh mau sama saya. Urusan Babe ini sih sebodoh amat. Bener juga ya. Iya, sekalian bawa oleh-oleh buat Munaroh ya. Oleh-oleh? Ya, apa aja dah oleh-olehnya. Iya dah, ntar gua ke pasar. Sekalian beli cincin buat Rodia. Cincin? Kok Babe malah beli cincin buat Cing Rodia? Emang kalau gua beli cincin dia, kenapa lu? Mau tahu urusan orang aja? Diam lo. Cincin? Diam lo. Kok buat Cing Rodia? Ndra! Pikiran lu nyangkut di mana sih? Emang apa itu? Mengapa? Mana ada sih anak yang modelnya kayak lu? Masa iya Babe lu suruh ngeboncengin? Ya, saya udah bilang begitu. Lah bapaknya kagak ngerti. Dia yang bonceng, saya yang ngenjut. Malah dia marah-marah. Dia kata masih kuat lah. Masih jagoan lah kayak dulu. Bener, Be. Jangan kata lu, Ndra. Perawan gua gendong. Babe sama anak samenye. Bagaimana, Pok? Udah siap? Emangnya lu mau ngelamar jam berapa? Ya, lebih pagi lebih bagus, Pok. Bukan begitu, Be? Apa kata lu deh? Sebenernya mana? No, lagi ngupi. Babe masuk dulu deh, ntar ayo nyusul. Ya, udah, udah, udah. Loh, buat lagu aki-aki, rak banget. Sepeda dibanting. Genit sih, udah tua-tua juga. Ngelamarnya bukan ntar sore, Ndra? Lah, masih belum juga paham. Kan saya udah janji sama Cang Daim. Kalau sekarang kita mau ngelamar si Munaroh. Minggu depan baru bawa roti buayanya. Lu kalau ngomong yang bener apa, Ndra? Lah, yang bener apa gimana? Yang mau ngelamar si Munaroh tuh siapa? Dia. Memangnya Babe belum tahu calon si Mandra? Cakep kong orangnya. Biar cakep kayak bidadari, gua kagak peduli. Pokoknya lu ikut gua ngelamar Rodie. Apa? Rodie? Ini bagaimana urusannya sih? Kenapa Rodie? Emang lu nggak setuju kalau gua sama dia? Bukan nggak setuju, tapi kan... Lah kok jadi Babe yang ngelamar? Kapan pacarannya sih? Emang kalau gua pacaran ngomong mulu, monyong. Babe beneran nih? Iya. Wah, kok ngotot banget. Lah, udah tua-tua kawin lagi. Emang kalau gua tua kenapa? Pokoknya lu pade ntar ikut gua ngelamar dia. Lah, urusan saya jadi bagaimana ini? Ndra, lu kan masih muda, masih banyak waktu. Mau kawin kapan aja bisa. Kalau gua udah tua, dikit lagi lu tanam. Kalau gua nggak kawin sekarang, keburu mampus. Lu yang muda, belakangan dia daripada gua jine. Oh, lu. Kan ada dalilnya wala taqrabu zina. Jangan deketin zina. Ah, daripada dia zina ntar, ya be, bisa it. Ngapa lu? Pada gitu belum? Ya, Bapak mau keliwatan banget ya. Kagak mau ngalah sama anak. Bapak kan udah ngerasain. Baru juga jual tanah, udah mau kawin lagi. Ah, lu Ndra, kagak mengalah orang tua. Bodoh amat ah. Ini anak kagak ada sopan santunnya lu. Gue udah boncengin sepeda dari rumah. Kagak aja terima kasihnya sama orang tua. Oh, lama amat ya. Oh, ngapain sih? Udah tua banget. Haus nih. Ndra, lu pindah dari sini, Ndra. Gua situ. Gua pengen sendirian. Ada. Don, pijitin kong, Din. Apa sih kok nggak kayak di rumah aja? Pijitin kong, kong cepet. Iya, awas lu nggak bayar. Pak, minta tolong cepetan dikit, Pak ya. Udah dipijitin aja. No, dulu, no. Oh, iya. Mau taruh mana nih, Sare? Lu yang pegang. Ya, dulu, kok lu dateng? Petasannya. Petasan. Oke. Sarah. Ini bagaimana sih, Sarah? Di potret kagak, gua masuk kagak. Udah pulang gerak gua, gerak. Yuk. Lu kasih tahu babe lu, walaupun lu cucu gue juga, lu mesti bayar uang bulanan ya. Saya udah bilang sama Babe, Kong, cuman Babe bilang besok aja. Ah, babe lu, kalau bisa sembahyang juga baru besok mulain. Enggak, kalau begitu besok lu bawa saldo gua. Jabrik lama nganggur. Aduh, Kong. Kalau bisa jangan besok dah. Besok aja sekolah. Iya dah, kalau besok lu sekolah. Tapi lu ingat, lu punya utang sama Kong. Ya udah, Kong. Ayo balik dulu dah. Nah aja dah kalau begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah. Ya. Lalu kemana? Mau ngancok rumah Herna. Oh, kalau di sini, cari anak-anak pada mandi. Ya, ilah kagak boleh aja anak muda senang dah. Senang, senang. Bibir lu tuh urusin. Ngapa, Bang? Manyun aja. Kagak ikut ngelamar. Don. Apa sih, Be? Teriak-teriak mulu. Atuh lagi dandan ya. Ah, ngacak mulu lu kayak doger. Lu liat no abang lu, bawa mobil. Mobil? Iya. Baru kerja satu hari udah punya mobil. Abang beli mobil? Lalu datangkan diri. Mandra, ngapain lu ngejublek aja di situ? Hei, kayak tikus kehujanan. Lu kagak ikut ngelamar? Hah? Tumben lu. Ngejapluk aja kayak roti basi. Babe udah ngomong belum kalau mau ngelamar? Udah. Kapan Be ngomongnya? Kok sepi-sepi aja? Bulan kemarin. Masya Allah, Babe bagaimana sih? Ngomongnya bulan kemarin, sekarang baru ngelamar. Ah, malu dah, pulang ya. Kong gimana sih, Kong? Jadi Babe belum ngomong mau ngelamar? Diam lu. Gue mau kawin, lu yang ribut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak tamu nih ya. Maaf udah pada nongkrong semua di sini nih. Nggak apa-apa. Duduknya di atas, Tong. Biarin, Kang. Ngomong-ngomong, ada apa Kong Ali datang rame-rame sama Bang Beni? Nyak lu mana? Ada, lewat jalan belakang, malu katanya. Sama gue masih malu aja, nyak lu. Ada apa nih? Jawab dong lu. Masa saya? Kan lu anu wali gua. Begini, Jak. Aneh datang ke sini mau buang air. Mau ngelamar, Bang. Mau ngelamar siapa, Lela? Mau ngelamar Nyak Rodie. Ngapa lu pada bengong? Bener nih, Kong. Lah bener. Masa nggak bener? Nyak lu mana? Ada dalam. Sekarang anda panggil ya. Iya. Babe bagaimana sih? Iya nih, Babe gimana sih? Gimana bagaimana? Malu-maluin aja. Ini anaknya aja sendiri nggak tahu. Ya anaknya aja goblok, nggak mau tahu. Engkau ngomong dong sama anaknya. Kapan tadi gue udah ngomong sama anaknya. Ya ngomongnya jangan baru sekarang dong. Mandra, diam lo. Maafin ayah ya. Kenapa? Ayah nggak bisa nunggu sampai lama, Bang. Karena si Somad juga ngarepin ayah juga, Bang. Nggak bisa nunggu sebentar lagi nih, Bang. Maklum dah, Somad juga nyuruh ayah jadi comblang juga, Bang. Ayah pamit aja ya, Bang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, gimana urusannya nih si Mandra? Maklum deh. Gimana, Pak? Jak? Gimana, Jak? Ya, aneh sih anaknya. Ntar aja nya yang jawab. Terserahnya deh. Ya, kalau gitu kita tunggu aja. Duh, banyak amat orangnya. Rudi, lu sehat? Alhamdulillah Bang, sehat. Duduk, duduk, duduk. Rodi, gua datang nih. Anak gua, mantu gua, mau ngelamar lu, mau kan? Ah, masa? Nih, gua udah beli cincin, mau kan? Bagaimana, Jak? Wah, itu terserahnya. Ayah sih ngikutin aja. Bagaimana, Lela? Benih? Kalau ayah sih terserah Babe. Kalau ayah sih, ya terserah Babe kalau memang masih rasa ada kumpulan gitu. Bagaimana lu mau? Iya dah. Nah, ini. Oke, gue jadi kawin. Asik, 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 asik.